Komið heil og sæl og verið velkomin í landsbyggðir. Það styttist í kostningar og við hér á N4 erum að sjálfsögðu að fjalla þær eins og allir aðrir en reynum svona að hafa okkar nef á þessu öllu saman og í dag ætlum við aðeins að ræða ungt fólk og kostningar og pólitík bara yfirleitt og verið velkomin til okkar. Takk. Þið hafið bæði tekið aðeins þátt í stjórnmálum í gegnum tíðina. Segðu mér kannski til að byrja með hvers vegna ákváðuð að gera það? Sko, ég hef alltaf mjög mikinn áhuga á pólitík og var í stjórnmálafræði í menntaskólanum með dóttur Brynhildar Pétursdóttir sem var þá var Björt framtíð bara svona að fæðast eiginlega og hún tók eftir, við vorum svolítið mikið með sömu skoðaninnar þannig að hún eiginlega hafði samband við Brynhildi og Brynhildur hafði síðan samband við mig eða svona, Já. Þetta fór í gegnum hana Og hvers vegna varstu klár? Ég veit ekki, ég hef alltaf bara verið á því að ef maður getur gert eitthvað sem maður skiptir máli, þá eigi maður að gera það. Berjast fyrir því sem maður hefur trúa. Algjörlega. Hljóma og skynsamlega. Hvernig gerðist þetta hjá þér? Herði, ég hafði nú ekkert rosalega mikið áhuga stjórnmálum svona framan af. Svona síðustu tvö árin hefur þetta svona aukist í það. Það verið mikill hasar í stjórnmálunum þetta farið. Og svo sem sagt hafði bara vinkonum í sambandi við mig og sem sagt hún ætlaði að endurvekja félag ungra framsóknarmanna á Akureyri. Og ég ákvað að slá til bara og hefur verið á svona á kafi í þessu síðan bara. Já. Orðið svona miklu skemmtilega enn ég bjóst við allavega. Og hvernig, já, kannski lýsi því aðeins fyrir okkur, hvernig þessi þáttaka? Það náttúrulega, maður heyrir náttúrulega rosalega mikið neikvæða umræðu og maður skilur stundum ekki hvernig nennir fólk að standa í þessu. Hvað það sem að heillar við að taka þátt í pólitískri umræðu? Sko, það aðallega bara það að maður trúir því að maður gæti jafnvel haft einhver áhrif eða þannig. Mm-hmm. Og líka að vekja smá fólk til umhugsuna sem ekkert endilega inni í pólitík. Þú veist, allavega stuða þeir smá, koma þeim á stað. Já. Þú veist, reyna að tala við fólk sem ekkert vant í að tala pólitík til þess að komast inn í þetta, sko. Algjörlega. Og hvað svona skemmtilegt? Það skilji það náttúrulega ekkert allir, en mér finnst voðalega gaman að rökræða bara svona málefni og þú veist, það er nú skemmtilegast að rökræða við einhvern sem kannski alveg mótið þér í skólanum, sko. Og hérna, þetta getur hljóma rosalega leiðilegt að lesa einhverja pistla og þú veist, fara á einhverju kjördæmisþing og veist, er þetta ekki bara einhverju gamlega kallar og mm-hmm. eitthvað svona. En þú veist, þetta er bara, svo skiptir þetta bara svo miklu máli, skilur við, og hafa jákvæð áhrif eins og fyrir ungt fólk. Nákvæmlega. Umhverjum að vera svolítið neikvæð stundum. Hvers vegna haldið að ungt fólk svona, þú veist, þau eru ekki eins líklega til að mæta kjörsta til dæmis eins og aðrir og þú veist, margir sem að maður heyrir bara að já, vera bara að standa í þessu, þetta svo mikið leiðindi og þetta allt sama pakkið, mm-hmm. ætla bara að sleppa því að kjósa. Hvers vegna haldið að þetta sé? Sko, fyrir okkur sem erum svona ung þá frekar erfitt að kynna sér stjórnmál frá byrjun. Það spurning, ætlar þá að fara að lesa sögu allra flokkana aftur á bak, mm-hmm. eða ætlar bara að skoða stefnumál þeirra í dag. Og þá veit maður ekkert endilega hvað satt og hvað ekki, veist, hvað bara pólitík og þú veist, það svolítið... Hvað bull og hvað ekki bull? Já, það eiginlega svolítið þannig. Þannig að það pínu erfitt að koma sér inn í þetta til að byrja með og ég held að það hræði svolítið marga frá því að byrja, sko. Mm-hmm. Heldur þetta sé bara það að kynna sér eða koma sér inn í þetta sé vesen? Já, ég alveg sammálaðið ég að vissi leiti, sko. Þetta það var svo mikið saga í íslensku pólitík og... Það eru stóri flokkar og fleira sem spilar inn í, en ég held að ungt fólk þarf bara að gefa sér svolítið tími í þetta, held ég að þetta hefur áhrif á framtíðina hennar, skiljur við. Mm-hmm. Og eins og flokkar hafa verið að minnka svona langa pistla og svona fleira sem að þú ætlar að byrja að lesa einhverja frétt mm-hmm. eða einhvern pistil frá einhverjum stjórnmálaflokk og hann bara fleiri blaðsíður, sko. Já. Og þess vegna hafa verið að setja upp svona myndbönd, sem stutt myndbönd til að vekja svona áhuga á athygli á stærstu málefnunum já. Og ég held það sé mjög mikilvægt. Og hafa umræðina jákvæða. Já, talandi jákvæða umræði, það nú kannski eitthvað sem hefur nú ekkert hefnast neitt sérstaklega vel í íslensku pólitík. Nei. Hvernig á að breyta því og hvernig er það hægt? Eða er þetta bara, ég stundum veltið fyrir mig hvort þetta sé bara eins og Survivor eða eitthvað. Það eru bara ákveðna keppnisreglur og ef þú ert ekki bara nógu brútal og þá kemstu bara ekkert áfram. Ef þú ætlar að vera góði diplógæinn sem ætla bara taka málefnilega umræðu og velta vöngum yfir eins þá hreinlega bara passir ekki inn í leikinn. Já, eða bara tínist. Já. Maður upplegði þetta svolítið, sko, fyrstu árin hjá Bjartu framtíða þingi, þá upplegði maður smá að þau væru eins og þau væru ekki með nógu mikið leiðindi, þannig að þau komist ekki fréttinnar og þá fengu ekki athygli og þá fengu ekki fylgi. Mm-hmm. En, sko, þegar ég fór til dæmis í framboð þá upplegði að öllum fannst allt í einu í lagi að ráðast á mig eða þannig. Yeah. Veist, ég þurfti að fara að réttlæta af hverju ég verið framboði, ég þurfti að fara að réttlæta allar skoðunni sem ég hafði og
veist, geta rökrætt allt bara. Mm-hmm. Veist, maður var spurður listamannalaun og síðan varstu spurður heilbrigðiskerfi og síðan skólamál og eitthvað. Mm-hmm. Þannig að ég held að þetta sé ofboðslega mikið bæði að fólk að reyna að fatta hvort það sé eitthvað var í því sem varst að segja. Eða þá ef það var á móti þér, þá vill það snúa þér eða þú veist, mm-hmm. þetta eitthvað svo... Þannig að þú verður kannski svolítið eins og píluspjald. Hvernig það? Ég meina, framsókn hefur nú aldeilis leiðið undir höggi hérna á undanfæri. Færð þú upplifur þetta? Fólk leiður sér að, já, bara taka smá drull? Já, já, klárlega sko. Ég stend alveg undir því þessu dagann og það bara gaman. Og þú að fylgið sé vissilega, sé búið að minnka og þá finnst mér þetta að vera upplifið núna til dæmis. En alltaf ekki að missa mig kannski nei. Þá umræði núna. Nei. En hérna, það bara þannig í stjórnmálum eins og bara í íþróttum að það svona barátt á milli og þú reynir að gera allt til að vinna. Mm-hmm. Auðvitað eru allir flokkar að fara að skjóta á hvern annan og þú veist, en ég ekki mjög hlynntur því að mér finnst ákveðnum flokkarnar sem ég ætla ekki að nefna, sko, vera alltaf mikið í þessu. Og bara margir flokkar með sjálfstæðisflokkinn gerst sannlega á heilanum, sko. Mm-hmm. Koma höggi á þá og veist, fólk að keppast að segja flokkar að þeir hafa alltaf að vera næstu til að fara úr ríkisstjórn og eitthvað svona mm-hmm. eftir þetta allt því að sko. En þetta rosalega virðist rosalega persónulegt. Svolítið mikið verið að fara á, sko, maður heyrir ekkert mikið til dæmis fyrir þessa kostningar eitthvað brjálaslega mikið um málefnilega umræðu um eitthvað sérstaka málaflokka, ekki bara svona, þú veist, það heldur meira svona, þessi skítæll. Það eru náttúrulega stóri póstar í öllum flokkum eins og Sigmundur Davíð og Bjarni Ben og Katrín Jakobs og þau beint spjótar með þeim og þau eru náttúrulega sjálf rosalega mikið í fréttum. Þannig að ég svolítið verið að bjóða upp á þetta en það má ekki missa sér í það fyrst. Að þú varst að taka samlíkingunum með fótboltan, þá var nú mikið til dæmis breyst þar. Ég meina, maður mann eftir umræðu busavíxlurinn í meistaraflokka, flengingar og þú veist, pissa á í styrtu og guðma þetta hvað, sko. Og það að þú veist, ef þú ert ekki nógu harður og ekki með nægilega harða skil, þá hreinlega getur ekki verið með. Mm-hmm. Er þetta svolítið þannig líka með pólitíkina? Endum við á því að hafa svona tiltekna tegund af fólki sem að og segir þetta, ég brýti þetta nú bara að mér, af því það ekkert allir þannig. Sumir myndu bara fá fyrir hjartað ef einhver bara að segja þær og sérst skítæll, sko. Ég held að þú þurfir alveg að vera ákveðið harður á þeir, sko. Þetta er erfitt og það er erfitt að allir vilja allt í henni fara að rífast við. Mm-hmm. Mér finnst rosalega mikið til dæmis eins og með Katrín Jakobs og Bjarna Ben. Mm. Veist, það talaði að hún sé svo krútlega það sem ekki hætti að taka mark á henni og alls konar svona. Þú veist, þetta er svo niðurlegandi. Var það ekki eitthvað, hún mætti eitthvað tíðan þegar hún var ráðherra og þá hún var alltaf að spurði hvenær kemur ráðherran? Það hún leit út fyrir að vera aðstoðamaðurinn. Já, þannig að maður þarf alveg að hafa svolítið þykkan skráp og þú þarft alveg að vera tilbúin í að fólk mm-hmm. hreinlega vilji rakka þeir niður, sko, af því það er ekki sammálaðir. En mm-hmm. mér finnst það bara gera mann ómerkilegri en maður ætlar endilega alltaf að fara í manninn, sko. Já, nákvæmlega, fara frekar í boltan. Við erum alveg í fótbolta lengur, krakkar mín. En eins og ef við tölum þá málefni, hvaða málefni finnst ykkur skipta máli fyrir þessa kosningar? Það er náttúrulega klisjan, heilbrigðismálin, mm-hmm. þú veist ekki klisja, en þú veist, það er alltaf nefnt fyrst, alltaf. Mm-hmm. Og málefni aldraðra, það er mjög mikið í umræðinni til dæmis. Mm-hmm. Kannski meira í síðustu kosningum, ég veit það ekki. Mm-hmm. Heilbrigðismálin minnst taka bara, það er aðalmál núna. Jafnréttismál finnst mér, þau eru mjög hátt en samt finnst mér einhvern veginn umræðinu þau alltaf, kemur alltaf bara fram þegar það er eitthvað neikvætt, þegar einhver segir eitthvað kannski misgáfulegt í fjölmiðlum og þá er það strax tekið, sko. En mm-hmm. þegar flokkar eru kannski með skýrast efnum jafnréttismál og svoleiðis, þá það er ekki gefið nú mikil athygli, sko. Mm-hmm. En það er búið að vera að ræða dálítið menntun, til dæmis. Að minnst þá kosti háskólarnir hafa verið að reyna að vekja athygli á menntun þó að hún sé kannski ekki akkurat það sem maður er verið að ræða mest um. Hvað finnst ykkur? Ég held að við, okkar aldurshópur kannski upplifa svolítið að það sé ekki beint hlusta á okkur og okkar málefni skipti ekki beint máli. Það er engin flokkur sem með yfirskriftina húst menntun skipti máli eða eitthvað mm-hmm. svoleiðis. En við erum að fá allt of lítinn pening inn í skólakerfið og kannski skrýtnar áherslur eða svona furðulega forgangsröðu mm-hmm. eins og þegar við breytt einkarnakerfinu og eitthvað svona og breytt framhaldsskólakerfinu og það eru rosalega margir á okkar aldrei sem eru ósáttu við að þótt að kannski lúkir rosa vel í einhverju Excel-skjali mm-hmm. en það gleymist þetta bara svolítið að þetta er rosalega stór kúnahópur fyrir stjórnmálaflokka og ef þú hefðir þessa menntunar áherslur einhvers staðar sýnilegar ekki bara þú ert spurður þær þá myndi það koma þær rosalega langt mm-hmm. Eru fleiri málaflokkar sem ykkur finnst svona vanta inn í umræðina, sérstaklega sem að við kemur ungu fólki, þannig að sem að mætti ræða meira?
það hefur náttúrulega verið mikið rætt eins og með íbúðamál, húsnæðismál. Mm-hmm. Og mér stakir sig ekki vanta núna, það hefur búið að vera svolítið aukning á því, sko, og flokkar á að tala að auka fleiri íbúður, sem sagt, minni íbúður fyrir fólk sem að starfa á því að halda, mm-hmm. er ekki með allt og mikið á milli handana. Nákvæmlega. Hvernig, ef þið mættu breyta stjórnmálunum, þannig að þau eru ekkert neinn, eins og meira eins og því að ég heyra það á ykkur, að því finnst þau mætti alveg vera aðeins, já bæði, og kannski opnari fyrir ungt fólk og kannski aðeins mýkri, eða hvað maður að segja mýkri, er það rétt orð, aðeins bara svona manneskjulegri kannski. Já. Hvað væri hægt að gera, hvað haldið þessi hægt að gera og hvernig til dæmis væri hægt að auka þáttöku ungs fólks og áhuga? Ég held að stjórnmálflokkarnir þurfi svolítið að taka frumkvæði sjálfur. Þetta rosalega mikið í dag að háskólarnir eru mjög virkir í að koma þessu stað, en þeir eru alltaf þeir sem er frumkvæðið, hérna mm-hmm. háskólarnir. Og ég held að hérna, stjórnmálflokkar megi þó að sé ekki kosninga bara það í fullu í gangi og það sé kannski búin bara 2 ára kjörtímabili, þá megi ég alveg sem sagt, bjóða háskólum og menntaskólum í heimsókn og heimsækja skólana og leggja mm-hmm. meira áslag á þetta. Þannig þið sé ekki allt bara kortari kosningar. Já, nokkvælega. Já, það. Og mann líður smá þessum að sé svona Æ, svona afterthought, þú veist, já. Eða svona, já, ok, og síðan er þarna nemandinn, eða nemandinn og eitthvað, við þurfum eitthvað að höfða til þeirra, hvernig ætlum við að púsla því saman. Mm-hmm. Þú veist, það er ekki eins og þetta sé númer 1, 2 og 3 hjá neinum, mm. eins og þegar við verðum að kjósa lín þegar, hérna, var það ekki það Panama Papers var. Mér minnir það. Já. Þú veist, og það, maður gleymist bara, þú veist, já. Það er ennþá engar einhverjar merkilegar umbætur orðnar í lánakerfinu, þú veist, námslánakerfinu. Mm-hmm. Og þetta var bara einhvern veginn svona skólast til og maður gleymist og þá mm-hmm. þú veist, þá rosalega auðvelt að missa áhugan. En mér finnst rosa þægilegt upp á að koma ungu fólki inn í stjórnmál. Þú veist, eða væri hægt að fara bara eins og inn á Wikipedia síðu. Það sem þú fengir bara þessi flokkur er búin að gera þetta og þetta og þetta og þetta mm-hmm. og þetta. Þú veist, og stendur fyrir þetta og þetta. Af því auðvitað þá seturðu bara jákvæðast upplýsingarnar inn á þína heimasíðu, já, já. Úst, augljóslega, þá ertu að reyna að selja þinn hóp, mm-hmm. skilur, eða þinn flokk. Þannig að það væri óbúslega þægilegt ef einhverjum dytti í hug að taka þetta allt saman. Úst, og skrifa bara stutt og hnitt með það. Vantar kannski bara meira af svona rannsóknarblaðum, sko, því það er svolítið erfitt fyrir mann að sjá, býtu, hver er að segja satt og hver ekki í þessum heimi? Bara, já, hvað maður að segja? Að sé þú veist einhvern veginn allir að reyna að hanga mann eða selja mann eitthvað eða mm-hmm. láta mann kaupa eitthvað eða hérna og maður svona alltaf með einhvern varnagla á bara hverju vera að ljúga mig núna hvaða hörpalega vera að reyna að pranga upp á mig Já það smá svoleiðis Mér finnst það rosalega oft af því að ungt fólk mjög upptekið af sköttum til dæmis mm. Mér finnst til dæmis umræðan þá alltaf vera svolítið furðuleg sko það er alltaf bara já hægri vill lækka skatta vinstri vill lækka skatta mm-hmm. og það er aldrei einhvern veginn pælt í hvað þýðir þetta þú veist hvaða skattar þetta sem er að hækka mm-hmm. hvað er verið að lækka þú veist í hvað er þetta notað og þú veist hvað fær þú fyrir þennan pening sem þú borgar í skatta já nákvæmlega er þetta ekki svolítið svona eitthvað við viljum fá ákveðna hluti þú veist vegi menntakerfi heilbrigðiskerfi og svo framvegis við veltum ekki alveg og kannski er það líka ekkert mjög gagnsætt í hvað er peningurinn minn nákvæmlega að fara ég held að sé ungt fólk er ekkert upplýst nógu mikið hvað skattarnir eru að fara í mm-hmm. eins og hún segir hægri og vinstri er oft hérna skilgreint sem bara veist, háir og lága skattar mm-hmm. það náttúrulega ekki svoleiðis, þetta svolítið flóknara fyrirbæri en auðvitað eru þessir pólar að þú veist það margt líkt hægri og vinstri oft mm-hmm. getur verið sammála eitthvað mm-hmm. þó þetta sé náttúrulega stóra samhenginu svolítið ólíkt og veist, ég er ekki á því að það ég hækka skatta nema mm-hmm. á þá sem sagt, hæsta tekjuþrepið og veist, fólk í dag sem er hérna með lægstu laun það bara má alls ekki við því að hækka skatta bara mm-hmm. minnst það bara gerir svona fáralegt. Já, nákvæmlega. En þessi umræði, að fá fleiri inn í þessa umræði, þið finnir þau örugglega fyrir því þegar þið er að spjalla við ykkur, þú veist, jafnaldra, að kemur bara æ, pðu, nönski. Mm-hmm. Hvað er hægt að gera þetta? Getum við ekki leist þetta inn? Sko, mér finnst bara þurfa að benda ungu fólki á að þú berð ábyrgð á því sem að gerist. Þú veist, ef þú kýrst ekki, þá berður líka ábyrgð á því. Mm-hmm. Það eru ekki að verða breytingar af því að þú kýrst ekki. Nei, nákvæmlega. Og ef maður kýrst ekki, þá hefur maður líka ekki rétt á að kvarta við því sem gerist í framhaldinu. Ja. Finnst mér. Já. Og eins og við höfum rætt þá er hérna, líka bara það að skila auðu, það skiptir máli. Já. Því það orði að segja ég er ekki sáttur við neitt flokkana sem er í búið, ég er ekki sáttur við neitt sem er í gangi. Það er einhvern veginn, það er mikilvægur punktur að þú ert að segja eitthvað og skilur auðu en þú ert eiginlega að segja neitt eða þú mætir ekki að kjörsta. En þá orðið bara að segja mér er sama og þeim með stjórna þessu. Já. Og útfólk skilur það ekki svo oft, sko, ég ætla ekki að mæta sér, skila bara auðu, skila auðu, ég eða tími það eitthvað. En þú veist, þú lítur að spyrja hvað er að gera rangt ef alltaf fleiri og fleiri auðu seðlar mm-hmm. og kosninga þáttakar alltaf minni og þú veist, þá verður að bara
flokkarnir frá lítið eigin barm og bara allt bara allt samfélagið. Og kannski eins og þið voru að tala veist, hjá svolítið eftir því að því ég held ég svolítið sammála því að bara fá upplýsingarnar svolítið skýrar og kannski af hlutlausum aðila vantar kannski meira að séu var upplýsir einhvern allir hafi eitthvað svona angle þegar þeir eru að reyna að selja eitthvað. En hver á að þú veist, upplýsa mann, ég meina til dæmis segjum bara í hvað fara skattarnir mínir, það verður rosalega gaman að sjá bara útlistun á því, bara hér Held að ég minn skattframtalið þitt og svona margar krónur fóru í heilbrigðiskerfið, svona fóru í vegakerfið. Ég var alveg til að sjá það sko. Já. Það væri náttúrulega uppáðslega þægilegt eða þá bara meðal tekjur hjá meðal mannesku svona mikið af skottunauðina fyrir þetta. Já. Og síðan gleymist líka að því að það alltaf tala að hækka og lækka skatta að við erum líka borgur svo mikið af földum skottum sem að fólk á okkar aldrei átt að segja ekkert endilega á. Þú veist, bara eins og virðisaukaskattur og tollur og allt þetta. Örglega. Þannig að þetta verður alltaf svolítið flóknara og það væri ofboðsla þægilegt að fá ykkur af svona En það kannski svolítið svona bottom line í þessari umræðu okkar að bara upplýsingarnar séu betri og betur framsett til þess líka að fleiri geti tekið þátt í umræðinu. Því ég man þegar ég var að byrja í fréttum, svo ég deil nú aðeins með ykkur, þá var ég, hvað, þú veist, 23 eða eitthvað. Og ég var ótrúlega nervus að tala við alla, þú veist, miðaldra liðið sem einhvern veginn vissi allt og meðan því ógeislega heimsk og ég bara einhvern veginn svona var að reyna að fræðast allt. En svo fattaði ég að þegar ég spurði bara heimskulegu spurninguna og leiði mér bara að vera það og hugsaði bara, ok, ég það bara fulltrúi þeirra sem eins og ég að ég veit það eru langflestir þannig og bara, og hvað þýðir það? Og nei, ég skil ekki, viltu útskýra betur? Þegar það kom alltaf svo flókin orð sem að maður hafði kannski ekki færa á því að þú veist, ef þetta byrjaði á því að bara verðbólgu þróun og eitthvað svona, þá bara sónaði ég út, sko, ég skildi ekki hvað við erum að tala um. En kannski það einmitt það að leifa sér að vera svolítið vitlaus og spyrja þá bara og ætlast til þess að fá svör sem að make sense í mín eyru. Því að oft kemur í ljós að þetta svolítið nýjufötin keisarans þegar hún spyrð og þorir að hafa sjálfstraust í það að segja bara, ok, nei, ég skil ekki, útskýra betur. Mér er líka að vera að búa stjórnarnir að tala aðeins svona oft. Svona á mannamáli meira, þetta rosalega flókin hugtök og ég skilu ekki öll, sko, ekki, glemdi því, sko, og hérna... Og eru ekki þau heldur. Nei, sko. alls ekki. Gæti það ekki nefnilega verið máli líka, stundum að vera að kasta einhverjum hugtökum í lofti til þess að bara bappa svolítið svona reiksprengi og maður þóri ekki að spyrja því að það hljóma svo heimskulega. Já, maður upplifa það þannig allavega, þetta stundum svona, það náttúrulega tala það hvernig pólitíkus að tala. Þú spyrir þá spurninga og þeir svara engu af því sem að þú spyrir. Snúa út úr sko já, og, trúni, hérna, og svara einhverju allt öðru sem að það ég hef tekið mörg sem að viðtölu sem að ég ætla að spyrja að einhverju en viðmælindir er bara búin að ákveða að svara einhverju allt öðru og það maður bara gerist það bara ég gefst upp, þú ert góður í morfísi ég bara en það kannski ekki endilega bara það sem að við vilja stjórna í landinu hver klárastur í kjaftinu þetta kannski hver hefur Og þetta rosalega mikið, sko, þeir sem eru mestu sjarmörunir þeir eru líka að fá rosalega atkvæði út af það held ég og að koma vel fyrir, þetta skiptir rosalega miklu máli af því að þegar maður skilur ekki kannski allt sem er verið að segja þá kýs maður þann sem mann líst vel á eða sem sagt manneskjuna sem líst vel á Þið hafa verið í framboði sjálf, skoðið þið aðra flokka þegar það kemur á kosningum eða þetta bara ákveðið alveg sama hvað? Ég geri það alltaf sko, ég til dæmis ekki reyngur í Bjartur framtíð af því að ég kunni ekki endilega við allt sem var gert þar og þá skoða maður Ég alltaf að skoða flokkinn og fyrir hvað hann stendur, en síðan skoði líka ef ég kýs þetta, hver líklaustu til þess að vera forsætisráðherra. Ef ég kýs hérna, ok, þá kemist þess og þess inn á þing ef að þeir fengju svona háa prósentu. Þannig að skoðar... skoðanakannarnir hafa líka áhrif. Já, Klálega. Það gerir það alveg. Af því þú kannski vilt ekki sóa þínu atkvæði í eitthvað sem kemst ekki einu sinni og þing. Þú fólk vera að kjósa svolítið taktist, held ég. Já. Þú veist, þú ferði ekki að kjósa einhvern flokk með, þú búin að sjá hann með 1% fylgi í einhvern könninu og þá hugsar ég kýs frekar, þú veist, þennan flokk en þennan staðan fyrir flokkinn sem ég actually myndi vilja kjósa, sko. En það það gott? Er það, þú veist? Nei, í raunin ekki, en, hvað er það að hætta með skoðanakannanir? Ég veit það ekki með þú veist hvort þú sett að kjósa menn eða þú veist eða stefnur eða flokka þú veist nýja þetta dæmi að Sigmundur Davíð yfirgefur Framsóknar fer yfir í býtir sinn eigin flokk miðflokkinn og það fer sko Framsókn missir hellingsfylgi og fólk úr öðrum flokkum fer yfir til hans og þú veist það breytir rosalega mörgu og eftir þetta þá fer samfylkingin allt í að auka fylgi sitt alveg helling og þú veist þarna sérðu þetta helling af fólki sem var kannski aðhyllast Sigmund Davíð miklu meira heldur en bara flokkinn sko þó hann hafi unnið sko frábært starf og allt það en þú veist Þú voru að líta á þetta einhvern veginn svona. Já, þannig að þetta er fólkið, dálítið mikið. Já, og líka bara hverjum treystur þau fyrir því að
gera það sem hann að segjast ætla að gera. Hafið þið trú núna fyrir þessa kosningar? Hafið þið, hvernig þú veist, ég meina það eru þrjá ríkisstjórnir búin að sprengja í andlitið á okkur. Auðvitað þýðir það að það eru fullt af málum sem að fara bara í einhvern veginn ákveðna gíslingu og halda ekki áfram. Jafnvel mál sem allir eru sammála um að þurfa að halda áfram. Hversu miklu máli skiptir í ykkar huga að það bara verði ríkisstjórn sem haldi? Bara í öllu máli. Já. Það fyrsta lagi ógeðslega dýrt að halda kosningar. Já. Og þá hverju ári, sko, þetta bara algjör strugl, sko. Já. Og hérna, flokkar verða bara aðeins að líti ein barm og veist, það ekki hægt bara hætta bara því að það einhverju fílu, sko. Þó stundum komið upp mál það sem að ekki annað í boði. Sér var mínum að tekur ekki staða núna. Og hérna, já, raunin bara þannig. Hvað veist þér? Mér finnst bara, mann langar svolítið að fá fólk sem að kemur bara og gerir það sem það segist alltaf að gera. Og að maður fái loksins að sjá, sko, enda markið á einhverju ákveðnu málefni. Veist, ekki bara það sé rifist í þrjá mánuði yfir einhverju og síðan springur allt og það gerist ekki neitt, ok, og þá býðum við þangað til fram kosningar og þá byrjar þetta aftur, skilur. En, þú veist, á mínum mati þá, til þess að stjórnin haldi, þá þarf kannski aðeins að stokka upp í það kannski svona ákveðið fólk sem að lendir alltaf í sömu hringuðinu og það kannski fyrst að skoða það líka. En þegar hún fer fram með mjög hörð kosningamál? Og síðan nærðu ekki hreinu meiri hluta, það ekki útlit fyrir hann einn flokkur hérna náu hreinu meiri hluta og ráði algjörlega hvernig þetta verður. Heldur að hann þarf að semja. Eftir kosninga þarf það að setjast niður, hvort sem það verður tveir, þrír eða fjórir flokkar, jafnvel hvernig svo sem það fer. Og maður upplifur svolítið að kjósendur finnist einhver vera svíkja það sem hann lofaði fyrir kosningar. Já. Af því að hann þarf að eiga einhvers konar samningaviðræðum eftir kosningar og við sem hvað með bara almenn okkur sjálf vegna þess að við erum líka þáttakandi í þessu hvort sem að við erum þáttakandur í stjórnmálum eða ekki þurfum við einhvern veginn að vera meira innvolver í það eða fatta betur hvað þetta hvað ég sletti mikið sem þetta svona compromise hérna hvað compromise á íslensku? Þetta eru náttúrulega samningaviðræður Þetta eru náttúrulega bara samningaviðræður þú kemur bara á borðinu með þitt og síðan ok, ég læti kannski fá þetta af því þetta skiptir mjög miklu máli Þannig að maður þarf líka átt að segja því að það fer engin einn flokkurinn á þing og hann breytir öllu. Nei. Það er ekki hægt. Þetta eru yfir 60 manneskjur sem eru að ráða og þær þurfa einhvern veginn að verða sammála eitthvað. Já. Þannig að maður má líka ekki bara hengja flokkinn á því leið og það rætist ekki allt sem hann ætlar að segja. Nei. En það kannski þá að það sé barist fyrir því þú veist að þú finnir það, ok, við vorum kosin á þessum forsendum og við berjumst allavega fyrir því. Það kemst ekki allt í gegn. En maður alltaf lætur sér heyra, sko. Upplega sig að trú því sem þeir stóðu fyrir. En finnst þér að við sem kjósendur og almenningur þurfum að skilja þetta kannski eitthvað betur? Já, þetta er náttúrulega rosa flóki batteri hennar sem fer fram inn á Alþingi og þú veist, einhver flokkur segist alltaf að koma með einhver áherslumál og svo fær hann kannski ekki alltaf gott fylgi eða fær kannski gott fylgi jafnvel. En það er bara svo margt sem getur stöðvað það í framkvæmd bara inn á Alþingi að koma einhver máli í gegn, sko. Þannig að það þarf oft skilning á því en auðvitað þurfa að, þú veist, stærstu flokkarnir sem ná rosa góð fylgi og komist inn í ríkisstjórn að standa við lofar sín. Það er alveg svoleiðis. En ég oft hugsaði okkur sem kjósendur að við séum líka eins og við séum að ráða einhvern í starf. Það séu að frambjóðendur séu reyna umsækjendur starf og ég oft hugsaði hvað getum við sem kjósendur gert betur í því að vera, hvernig myndum við koma fram við eitthvað sem er að sækja vinnu hjá okkur. Ekki það við séum ekki kröfuhörð, en svona hvernig við sýnum virðingu. Er það eitthvað sem við getum hugsað betur? Mér finnst bara mikilvægt að við sýnum öllum virðingu, við erum ekkert öll sammála og meira þess að þeir sem kjósa sama flokkinn er ekkert endilega allir sammála. En þá tekur við bara manneskinu eins og hún er. Bara, ja, ok, við ræðum þá kannski bara ekki þetta, en við getum alltaf að vera sammála eitthvað annað. Já. Mér finnst svolítið, vanta bara svona gagnkvæma virðingu, ok, við erum ekki sammála, hvernig getum við þá rætt þetta? Já. Annars að segja bara eitthvað, þú ert hálfæti, drullisangur. Já, virðingin er orðið mjög lítil oft á samfélagsmiðlum og mjög ómálefnileg umræða þó að sé til hellingamálefnileg umræðum á samfélagsmiðlum og samfélagsmiðlar hafa gert kosningabaráttu og held ég miklu skemmtilegri. Og auðveldari og bara, þú veist, frábær vettvangur í rauninni til að hafa áhuga á stjórnmálum og koma einhverjum áhersluatriðum fram bara sem flokkar og sem fólk og kjósandi og þingmaður og allt það. En við erum eins og segjum með þingmennina, það er að sækjum vinnu, það er stærjurinn þannig, fyrir á Alþingi og alveg himinháum launum og þú veist, þurfa bara að standa sig, það er bara einfalt. Nákvæmlega.
Nákvæmlega. Gaman að fá ykkur og þetta verða spennandi kosningar og við auðvitað hljótum að taka undir það öll að hvetja fólk til þess á sama hvað aldrei það og þó það hafi ekki, eins og þið sögðu nú mig tíðan, þannig að það væri, þau þurfi ekki að hafa 30 ára reynsla á því að horfa fréttir til þess að geta kosið og haft skoðun. Alls ekki. Gaman að fá okkur. Þannig að það bara allir á kjörstað svolítið niðurstaðan kveðjum hérna úr landsbyggðum í dag. Verið sæl.